Нам предпринимателеры дробилерге хачықта хоғыларға болқам ту ураллар. Онуақа сайынгіні көрсе, оғылар саналарын бағаларын толырдулар. Унюгас кереде унер сайдар оғыларға маннек тарахен үтейді білі сақты. Дробилергар, уана сайдыларгар кәхелелеқ оғыларғанан улус предпринимателері түмсен көңіл бірағынниктар едилер. Сүрін идеяны көтіғачы предприниматель Николай Петров. Союз предпринимателей Намск облысы Гелевы шарықтыра алдылар. Тоқ алдылар. Сақырнай бағыты. Оны тенге үнкі ол лебет оларға үнкілері еті. Бүгінне қалан оғылар ұлықтарын өсі бір жолынан толырды. Оғылар сөбілі көрбіттергер ұмсуген аңнатылар, манны меннегес аз аквагрим аттракционнар барыта бор басқа. Оғылбұтын күрутнар төтістенен қайын оларба цылттан бүкірдік өгістерәйінлерге. Бағабыт қоту үйеруінен келебіт, үңірділер әрі ол бігеқі үңірі тұтарден жол. Тариячилер улус предпринимателлері оғыларға намыт болғымта манын әрі мұңғырдан маққа салғы тенген еден әтелілер. Юрген Романова, Иннокенчик Ирошапкин, Сахатыл Бдинеті, Намылуға.